Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi le 26 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Nouvo mezir kont labi lalkol, konstriksyon plis lakaz, rediksyon pri gas e konstriksyon en nouvo lopital spesyalize i parmi bann lanons ki Prezidan Danny Faure in fer dan son diskour Leta Lanasyon ler swar. E dan son premye reaksyon, dirizan lopozisyon i dir i dezapwente avek diskour Leta Lanasyon. Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin i vizit Lotorite Por pour vwar sitiasyon laba. Nou al lo bann detay aprezan. Labi lalkol i enn bann premye size ki Prezidan Danny Faure ti adrese dan son diskour lo Leta Lanasyon apremidi. Prezidan Faure i dir ki de plizanpli i vin pli aparan lefe negatif ki lalkol i anmennen lo fanmir, lakominote e osi pei antye. In anons plizyer mezir ki i dir pou ede met en kontrol avek konsonmasyon lalkol an ekse dan pei, parmi en moratwar ki pran lefe depi ozordi lo nouvo license pour prodwi lalkol. Apartir lannen prosenn, landrwa ki vann lalkol pou separe avek magazen ki vann bann lezot komodite. E Lari Bazar osi pou en landrwa kot pou nepli vann lalkol. Nou annan en problenm de plizanpli kot travayer pe raport travay anba lenfliyans lalkol. I annan en nesesite pour reviz Lalwa Lanplwa. Nou bezwen sanz fason ki nou takse prodwi lalkol. Nivo taks lo en kalite lalkol pou baze lo son konsantrasyon lalkol. Par egzanp, taks lo en labyer 5% i merit pli ba ki lo en labyer ki 8% lalkol. Taks lo en labwason ki annan 17% lalkol i merit pli o ki lo en labwason ki zis 7% lalkol. Apartir le 1er Zanvye lannen prosenn, license pour vann lalkol pou nesesit en landrwa separe. Tou bann laboutik ki ozordi pe vann manze ansanm ek lalkol, zot pou ganny en an pour fer le neseser. Lari Bazar i en landrwa popiler ki ganny frekante par bokou dimoun. Nou bezwen gard li konman en landrwa an sekirite e touzour aksesib. Nou pa merit annan okenn laboutik ki pe vann lalkol dan Lari Bazar. Enn fwa ki license vann lalkol sa bann laboutik i ekspire, gouvernman pa pou renouvle. Mon swe se ki le 1er Zen sa lannen, ki lazournen bann zanfan, laplipar sa bann mezir in fini antre an fors. Lakaz ek later i parmi bann pwen for ki Prezidan Faure in koz lo la dan son diskour Leta Lanasyon. In dir ki malgre sitiasyon lakaz i reste en defi, i annan progre ki'n ganny fer dan pei. Statistik sorti kot Lotorite Planning i montre ki pandan sa dernyen 5 an, in annan en logmantasyon dan lakantite laplikasyon pour konstri lakaz par 25% par an an mwayenn. Pandan sa 2 an ki'n pase, sa lotorite in donn laprouvasyon 1571 laplikasyon pour konstri lakaz, sa sif pa enkli proze lakaz gouvernman. Prezidan Faure in dir ki loan pour lakaz dan sistenm banker in mont par 32%. In osi dir ki i pran bokou sakrifis pour konstri en lakaz e ki sak nouvo lakaz ki ganny konstri i ed sitiasyon lozman. Ozordi, HFC i dan en pli bon pozisyon finansyel. E enn bann rezon se ki en gran mazorite fanmir ki pran loan i repey byen e aler. Mon dir zot mersi. An rezilta sa, en nouvo mezir ki pou antre an fors apartir le 1er Zilyet sa lannen, se pour HFC ogmant lakantite lannen pour repeyman en loan pour sorti 23 lannen pour vin 30 an. Sa swa pou ganny ofer pour nouvo kliyan e osi pour kliyan ki deza annan loan. Prezidan Faure in osi dir ki annan fanmir ki anvi diviz en bout zot later pour donn zot zanfan pour konstri lakaz, me zot napa larzan pour fer survey. Alor, apartir le 1er Zilyet sa lannen, HFC pou ofer en loan pour fer survey. HFC i osi ekspekte fer en lof spesyal pour bann ki anvi repar zot lakaz, sa pour zot kliyan ki'n la pour plis ki 12 an. Prezidan Danny Faure in osi met dan bidze sa lannen 20 milyon roupi pour reparasyon lakaz bann dimoun pli vilnerab. Sa dan kad progranm gouvernman pour redwir nivo lapovrete dan pei. Prezidan in osi koz lo sistenm pwen pour later. Gouvernman in reegzamin sa sistenm pwen pour later. Dan nouvo revizyon, abilite finansyel bann aplikan in ganny revize pour sorti 800 000 roupi pour vin 550 000 roupi. Sa sanzman i osi annan en lenpak lo nivo saler sa laplikasyon. Dezormen, sa nivo i sorti 15 000 roupi pour vin 12 000 roupi par mwan. Pour bann laplikasyon kot saler i pli ba, Minister pou pran an konsiderasyon zot savings. Pour bann aplikasyon ki'n fini kalifye pour en morso later, sa bann revizyon pa pou afekte zot. Pour note, Prezidan in mentenir ki kondisyon pour sa progranm i reste strik, alor dele letan pour konstri lakaz pou reste 5 an. Prezidan in osi mansyonn bann dimoun ki annan later, me ki napa mwayen pour konstri lakaz. I osi annan bann ka kot fanmir i apros gouvernman avek difikilte ki zot pe gannyen. Later in ganny anrezistre lo zot, me zot napa mwayen finansyel pour konstri en lakaz, e zot sitiasyon finansyel pa permet zot ganny en loan avek labank. Pour sa bann ka, gouvernman pou entrodwir en nouvo progranm. Gouvernman pou konstri lakaz lo zot later dapre son standar. An esanz, depandan lo grander later, gouvernman pou konstri enn oubyen de unit an plis pour ki lezot fanmir i osi ganny asiste. O size sistenm pwen pour lakaz, Prezidan in dir ki i pli transparan e i fer distribisyon lakaz pli efikas e pli zis. Apre lenplimantasyon sa sistenm an 2017, 174 fanmir in ganny zot lakaz. O size progranm 24 lakaz dan 24 distrik, 178 unit in fini ganny konstri dan senk distrik, 353 unit dan 16 distrik ankor pe fer e kat distrik pa ankor konmanse. Prezidan in osi mansyonn langazman ki gouvernman Lenn in fer pour finans konstriksyon 3000 lakaz e ki zot pou konmans konstriksyon 600 lakaz dan 16 distrik sa lannen. Leta nou nasyon i depann lo leta lasante nou pep. Deklarasyon ki Prezidan Faure in fer dan son diskour Leta Lanasyon. Prezidan in anonse ki en nouvo lopital spesyalize pou ganny konstri Providence ki a ede redwir lakantite pasyan ki bezwen al trete aletranze. Lannen pase, Minister Lasante ti anvoy 211 pasyan al trete aletranze e sa ti kout gouvernman 37.6 milyon roupi. Prezidan Faure in dir ki nou sistenm lasante i annan en bon nivo performans lo tretman bann maladi, me ki prevansyon i reste en defi. Konplikasyon ki lye avek dyabet, bann maladi kardyovaskiler e kanser i le trwa pli gran lakoz lanmor dan pei respektivman. Prezidan Faure in dir ki gouvernman pe al entrodwir en nouvo mezir prevansyon. Serten maladi, enkli serten kanser, i eriditer. Pour sa bann maladi eriditer, gouvernman pou etabli en sistenm pour demann fanmir sa dimoun ki'n ganny detekte avek sa maladi pour fer tes deteksyon boner. I kapab fer en diferans ant lavi ek lanmor. Mon annan plezir ozordi pour anonse ki tre prosennman nou pou lans en proze pour devlop en lopital spesyalize Providence. Gouvernman pou aste sa propriyete ki aktyelman pour Nouvobanq. Nou pou envit bann group lopital enternasyonal ki enterese pour envestir pour konplet sa proze. Lenfrastriktir ki asosye avek sa proze pou reste dan lanmen gouvernman e son laspe operasyonnel pou ganny asire par en group spesyalize dan sa sekter. Nou pou fer sa proze avek sipor gouvernman Lenn pour nou kapab entrodwir bann servis spesyalize ki ozordi i nesesit anvoy dimoun aletranze pour tretman. Par egzanp, sa lopital pou ofer tretman radyoterapi ki ganny servi pour tret serten ka kanser. Nou tou nou konsyan ki ka kanser pe ogmante dan nou popilasyon E sa demars pou ed nou adres sa dan en fason sistematik. Sa proze i enn ki anmenn en nouvo dimansyon dan swen lasante ki disponib pour nou popilasyon. I annan osi bi pour kree loportinite ekonomik atraver tourizm medikal. Prezidan Faure ti osi anonse ki gouvernman pe met 6 milyon dolar dan Air Seychelles pour pandan sa prosen 5 an, pour ki Air Seychelles i kontinyen fer son bann vol o nivo rezyonal. Msye Faure i dir ki gouvernman pe fer sa, vi ki Etihad, ki partner Air Seychelles, in fini fer son kontribisyon. Sa lanons i vin la ki Air Seychelles, Msye Faure i dir, pe pas atraver en legzersis transformasyon ki enkli de nouvo avyon pour ranplas sa ki la. Sa plan transformasyon i bezwen sipor gouvernman. San sa sipor, Air Seychelles ti pou vin en lakonpannyen ki ti pou fer zis vol domestik e donn servis ground handling bann lakonpannyen enternasyonal ler zot apros Sesel. Sa opsyon i enn ki ti pou pli profitab e osi pli senp. Me i en opsyon ki ti pou fer Sesel vilnerab ekonomikman. Nou ti pou bezwen fye 100% lo bann lakonpannyen an deor pour anmenn touris. Lo en pwen stratezik, gouvernman pa pare pour met pei dan en tel sitiasyon. Ozordi, i annan bokou konpannyen aeryen ki vin isi. Me parey zot konnen, nou napa okenn garanti ki sa pou toultan leka. Avek nou lekonomi ki telman depandan lo tourizm, i alor tre enportan ki nou mentenir Air Seychelles touzour avek sa kapabilite pour fer vol enternasyonal. Air Seychelles i reste pour nou e lendistri tourizm sa polisi lasirans ki neseser pour sofgard sa pilye nou lekonomi. Me lasirans i vin avek en pri. I koute. Dan en lanvironnman telman konpetitif, kot menm bann gro lakonpannyen aeryen pe ganny difikilte pour reste ouver, i enportan ki nou kontinyen siport Air Seychelles pandan sa moman transformasyon. Alor, nou'n deside pour sibvansyonn Air Seychelles 6 milyon dolar par an pour sa prosen 5 an, apartir sa lannen. Etihad, ki partner Air Seychelles, in fini met tou son kontribisyon. Lo mezir pour kontinyen fer desann kou lavi, pri gas pe redwir sorti 17 roupi par kilo pour vann 15 roupi par kilo. Par egzanp, en boutey gas 9 kilo ki pe kout 153 roupi pou aprezan kout 135 roupi. Sa i pran lefe le 15 mwa prosen. De lezot linisyativ ki pe entrodwir pour soulaz bann fanmir ki pli bezwen lasistans gouvernman, i en sistenm kart pour pey zot elektrisite. Sa pou vin an fors apartir Zilyet. Apre, i osi annan en kart ki zot kapab fer zot komisyon kot STC, e sa i konmanse apartir mwa prosen. Prezidan Faure in osi dir ki in demann Fon Pansyon pour konsider etabli en pansyon minimum pour son bann manm. Sa i vin apre ki Fon Pansyon ti anonse ki i annan en limit lo lakantite pansyon ki en dimoun i gannyen, sa i 75 750 roupi. Prezidan Faure in osi anonse ki gouvernman in aste sa landrwa Beau Vallon kot i fer regatta avek en propriyeter prive. Prezidan i dir ki sa ava fer ki dimoun a kapab kontinyen zwir sa landrwa. Lo kestyon lekonomi, Prezidan Faure in dir ki i stab, in fer rapel tou dimoun ki se sitwayen ki fer marse lekonomi. Nou ki travay dan sekter lapes, sekter lagrikiltir, tourizm, telekominikasyon, lekonomi ble, servis finansyel, konstriksyon, komers, pti biznes e plizyer lezot ankor. Leta nou lekonomi i stab. Nou pe pran swen avek zestyon nou lekonomi. Perspektiv krwasans ekonomik i reste pozitiv pour lannen 2019, kot lekonomi i ekspekte kontinyen agrandi apre en lagrandisman 3.6% ki'n ganny estimen lannen pase. Nou dedikasyon e nou travay dir pe permet nou avanse. Touzour dan lekonomi, Prezidan Faure in dir ki sekter tourizm i reste stab e sekter prodiksyon in agrandi. I ti donn legzanp prodiksyon ton dan bwat e lakantite tourizm ki vin Sesel. Statistik ofisyel i montre ki prodiksyon ton dan bwat in ogmante pour depas son pli o nivo prodiksyon dan sa dernyen 10 an. Lannen pase, nou ti akeyir 361 844 viziter, en logmantasyon 3 poursan konpare avek 2017. Lakantite deviz ki sekter tourizm in anmennen par kont, li ti ogmante par 16 poursan. Statistik Labank Santral pe osi montre ki en pli gro porsyon sa reveni pe reste Sesel. Nouvo kad klasifikasyon pour lotel pou antre an fors sa lannen e prezans nou kiltir dan sa bann letablisman pou form parti kriter ki pou enfliyans ran en letablisman an term lar, lanmizik, lakwizin kreol e lezot. Sa a osi ede ogmant benefis ki sekter tourizm i annan dan lekonomi e ede avek prezervasyon nou kiltir. Prezidan Faure in osi fer remarke ki reveni deviz etranzer in ogmante dan lekonomi, me egalman lakantite komodite ki pei i konsonmen in osi ogmante. Me osi lensertitid dan lekonomi mondyal i demande ki Sesel i reste vizilan. Nou reveni deviz etranzer sorti dan lekonomi an antye ti ogmante par 12 poursan lannen pase, ki reprezant 727 milyon dolar ki'n antre dan pei. Me nou konsonmasyon i osi pe grandi. Preske menm lakantite deviz ki pe rantre dan pei, in osi kit pei par nou depans. Deviz ki'n sorti dan pei ti 701 milyon dolar lannen pase, ki reprezant en logmantasyon 24 poursan konpare avek lannen 2017. Statistik Labank Santral i osi montre ki loan endividyel in ogmante par 13 poursan dan sa menm peryod. Sa i montre ki demann i reste o dan lekonomi Sesel. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, i dir ki i dezapwente avek diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Faure in fer pa letan pase. Msye Ramkalawan i dir ki i dezapwente akoz zot in annan bokou parol pandan sa diskour, me pour li sa bann mezir ki Prezidan Faure in anonse i mank kouraz e rol dirizan dan sa letap kot pei i ete, kot i annan bokou konsern. Annou pa bliye ki pou dir nou pe pas dan en letap kot ou enkyet pour ou zanfan. Ledikasyon i en konsern, lasante i en konsern, lanplwa i en konsern, sekirite an zeneral i en konsern, e deswit la mon'n mansyonn ou enn de, me ou pase ou koz ek bann biznes Seselwa, zot osi zot annan problenm, konsern pour fer bann bout zwenn, e konmsi mon ti ava ekspekte ki an 2019, spesyalman ki sa lannen nou sipoze pe koz lo travay for. Se sa tenm nasyonal. E nou pa'n tann nanryen lo tenm nasyonal. Alor, eski sa tenm nasyonal la, zis konmsi nou fer en zoli seremoni, nou sante, nou fer manrmay danse, resit poenm, e apre sa napa nanryen ki kontinyen? Mwan, mon ti ekspekte en speech ki pou donn direksyon e vizyon, ki pou montre, ki pou dir, la e la kot nou anvi anmenn sa pei. Mon dezapwente e mon bezwen eksprim li parey mon santi. Mon anvi war, mon ti ava ekspekte ki pou dir nou ti ava pe koz vreman serye lo pei lalkol. Si nou tous touse, mon ti ava ekspekte ki pou dir si ou pe koz lo lalkol, ou dir Ti Ponm nou pou ban. Akoz Ti Ponm i fer en problenm dan nou sosyete. Annou al lo keksoz konkret, me selman, ankor enn fwa, mon konnen mwan. Diskour koumsa, se sa ki mwan mon apel en diskour bon dimoun. Nou pa oule rock the boat. Akoz eleksyon pe vini. Alor nou bezwen dir mersi dimoun 15 fwa, zis pour nou azir bon boug. Me pa sa ki pou anmenn nou pei devan. Dan sa konzonktir kot nou ete, pa sa kalite diskour ki pou anmenn nou pei devan, akoz sa diskour i mank leadership. avyon pa'n take off lo runway ozordi. Nou ti osi demann dirizan zafer gouvernman son reaksyon inisyal lo sa diskour Leta Lanasyon, me Msye Charles De Commarmond in dir ki i pou donn son reaksyon dan Lasanble Nasyonal Lendi le 4 Mars. E anefe, sa parti Lendi le 4 Mars ki le de dirizan dan Lasanble Nasyonal pou donn zot reaksyon lo diskour Leta Lanasyon, e sa pou swiv par lezot manm ki pou donn zot reaksyon. Sa pou pandan 3 zour, le 4, 5 e 6 Mars. Si zot pa fini, zot pou osi zwenn Zedi le 7. Sepandan, Komite Finans ek Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, i kontinyen avek son bann sesyon demen. Sa komite i ekspekte kestyonn ankor plis temwen konsernan kontra ki FIU ti annan avek en lakonpannyen prive. Sesyon pou konmans 8 er e i pou an direk lo Radio Sesel, SBC 2 e lo YouTube Lasanble Nasyonal. Lotorite Por i enn bann landrwa avek en bon stratezi pour byennet bann travayer. Sa i enn bann remark ki Minis Dogley ti fer pandan son vizit lo por bomaten. Minis Dogley ti zwenn avek bann travayer sa lotorite pour ekout bann konsern ki zot annan. Vizit Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Dogley, i parmi en seri vizit ki i fer dan bann departman ki tonm anba son responsabilite, e i pa son premye vizit lo por. Minis Didier Dogley in dir ki an zeneral i satisfe avek sitiasyon lo por e kot Lotorite Por. Tre satisfe avek lakalite louvraz ki pe ganny fer isi, landrwa i prop, bann travayer, ou war pour dir zot pe met lanfaz lo travay ki zot in fer. E i paret pour dir they've got very good skilled workers, menm mon ti pe demann zot HR ki kantite turnover ki zot annan as far as ki staff i konsernen, pe dir mwan pour dir i preski zero, ki vedir pour dir i bezwen annan bann keksoz ki pe mars byen an zeneral dan por. E lo lot kote, parey zot in vwar resaman, in konmans annan sa bann konsiltasyon ant Port Authority, me avek bann lezot akter ki annan en rol pour zwe dan por. E mon krwar sa i en bon inisyativ, mon le pour dir zot kontinyen zwenn ek sa bann dimoun e annan sa lesanz ant zot pour vwar ki mannyer ki zot kapab fer keksoz bokou pli byen. I ekspekte annan proze lagrandisman por byento. Eski Lotorite Por i pare pour sa proze? Nou ti demann Minis sa kestyon. Boner lannen prosen, apepre dan bann letan koumsa, nou pou vwar pour dir kontrakter pou'n konmans mobilize, e la i pou anmenn en kantite lezot konplikasyon dan por. Alor, i enportan pour dir nou konmans diskite, annan en plan kler, ki mannyer ki nou planifye sa bann keksoz dan lefitir. Enn bann keksoz ki en gro problenm kot por, se ki zot pa kominik ase. E mon demann zot pour fer sir pour zot recruit at least en dimoun ki pou responsab pour zot, dan en fason ki bann lenformasyon ki bezwen ganny pase ek piblik, i ganny pase a ler. I osi annan en kontrent bato krwazyer e debarkasyon kargo ki en konsern ki pe ganny adrese. Minis Dogley, dan son kapasite konman Minis pour Por ek Lamarin, ensi ki Tourizm, in dir ki por i en landrwa ki vreman enportan, vi ki preski tou tranzaksyon kargo i deroul laba. Egalman, touris ki pilye prensipal lekonomi pei i osi enportan. Minis in dir ki Lotorite Por i devret kontinyelman rod fason pour asire ki bato krwazyer i kapab vin dan por e debarkasyon e lanbarkasyon kargo osi i deroul byen. Nou bezwen rod en balans, se ki mannyer ki nou fer marse toulede ansanm. E cruise ship ziska prezan i zis pandan peryod van nor, e pandan van sid napa cruise ship. Me selman ki nou'n vwar, se sirtou pandan letan Christmas, ler laplipar bann boutikye ouswa bann marsan pe fer vini zot bann stok marsandiz, ki annan en kantite kargo ki arive anmenmtan. Alor, se la ankor kot Port Authority bezwen anticipate sa bann clash e vwar ki mannyer pandan sa peryod ki i restrikte lakantite, kantite letan ki bato i kapab spend lo berth, savedir ansanm avek lasose. Si napa bato kargo ki pe vini pandan sa peryod, then i ok. Me si i annan bann bato ki pe vini enn deryer lot, ou bezwen fer sir pour dir bann bato cruise ship, zot pa vin en en problenm pour kargo ki pe antre dan pei. Alafen son vizit, kot i ti ganny akonpannyen par Depite Sef Egzekitif Lotorite Por ek bann moustas, Minis ti zwenn avek serten travayer lo nivo management pour diskit bann lakonplisman e kontrent sa lotorite. I fer apepre 2 semenn ki plizyer dimoun pe eksprim fristrasyon lo kouran koupe dan rezyon Sid Mahé. PUC i dir pour ki rezon koupir kouran, se akoz sousouri pe kontinyelman bat dan laliny ki fourni kouran dan sa rezyon. I dir ki lo zot kote, zot touzour fer leneseser pour sey anpes okenn lezot keksoz enterfer avek zot sistenm partou ki fourni kouran. Dan 9 er koumsa, mon tann en tape, en tapaz, mon tann en pete. Be prezan ler mon sorti deor, mwan avek mon dalon, nou pe gete, be konmsi mon war li en pe espes fernwar, apre mon tann later konmsi tranble, kan mon tann sa tapaz, kouran koupe. Msye Jean Denise i rakont lensidan ki ti arive yer swar Sans Souci, pros kot nursery Lazans Zesyon Salte, LWMA. Rezyon Sid Mahé ti dan fernwar pour apepre 4 erdtan. Dapre Direkter Zeneral PUC, Msye Ravin Sunassee, sa ti annan keksoz pour fer avek zot laliny transmisyon prensipal ki sorti Roche Caiman pour al Anse Boileau. En menm problenm ki'n arive pros 2 semenn pase. Sa laliny i fourni kouran dan rezyon Cap Ternay, Montagne Posée, Anse Royale, Takamaka e Anse La Mouche. Deswit nou'n mobilize, nou'n fer, nou'n patrol laliny pour rode kwa ki pe fer sa fot. E sa voyaz nou'n kapab war, parey mon ti eksplike dernyen fwa, i annan en sousouri ki ti'n bat dan laliny ver dan bann 9 er edmi, e sa in fer ki nou bann sistenm proteksyon in vin an fonksyon, e in trip sa feeder, sa main transmission line ki feed tou bann dimoun dan sid, dan sidwes ek sidwes. Depi 1 er bomaten, tou dimoun dan sid, dan south, southeast and southwest fini ganny kouran. I annan 2 semenn pase, en Sanmdi early morning, sa laliny ti'n trip, sa laliny 33 ti'n trip, e sa osi parey, li rezilta en sousouri ki ti bat dan laliny. E nou'n war levidans, nou'n war sousouri, parey sa enn bomaten, early morning, non, yer swar, i la, parey nou kapab war. E sa enn ki ti arive 10 zour pase, nou'n war son lekor, ki ti'n pouri, of course. Menm si plizyer dimoun in eksprim konsern lo leta lekipman kot zot avek kouran ki zot dir nek i ale vini tanzantan, Msye Sunassee i dir ki pa dan polisi PUC pour ranbours okenn lekipman brile ki arive avek kouran koupe, sirtou si lakoz i an deor zot kontrol. I azoute ki lo zot kote, zot touzour pran mezir neseser pour anpes okenn keksoz enterfer avek zot sistenm partou ki fourni kouran. Koup dibwa toultan nou'n fer, e toultan nou bezwen fer, akoz i en danze pour laliny, e osi i en danze pour piblik. Nou bezwen kontinyelman koupe toultan, akoz sa i en ongoing process, parey mon'n dir avan, e nou pa pou zanmen kapab aret koup dibwa, akoz i pous vitman e nou bezwen met li anba kontrol. Apard sa de lensidan, PUC in fer sorti ki in annan ankor koupir kouran ki'n arive okour semenn pase, ki pa ti lakoz sousouri lo zot laliny. Zedi apremidi, se ti zot prop kab ki ti kase Anse Louis, ki ti pran zot 2 erdtan pour aranze, e Dimans swar, letan kouran ti koupe pour trwa fwa, zot ti war ki ti annan en spark lo zot laliny ki pas Santa Maria, e sa ti fors zot koup kouran pour aranze. PUC i azoute ki demen zot pou koup kouran pour travay lo sa laliny Santa Maria pour aranz li permanan. Komite Chagosyen ki pe viv isi in byen akeyir desizyon Lakour Enternasyonal Lazistis ki demann Grann Bretagne pour rann Moris bann zil Chagos. Par kont, bann Chagosyen isi i enkyet akoz zot pa asire ki pou arive avek zot si Moris i ganny zil, lefet ki bann lezot Chagosyen in eparpiye en pe partou atraver lemonn. By 13 votes to 1, is of the opinion that the United Kingdom is under an obligation to bring to an end its administration of the Chagos Archipelago as rapidly as possible. Sa ti desizyon ki Lakour Enternasyonal Lazistis ti pran yer swar. Lakour i dir ki dan son lopinyon e prenan kont bann lalwa enternasyonal, prosedir dekoloniz Moris pa'n konplete legalman letan sa pei ti ganny son lendepandans an 1968. apre ki Grann Bretanny ti'n pran bann zil Chagos pour form British Indian Ocean Territory, BIOT. Sa Lakour in donn Moris rezon dan son batay legal lo separasyon larsipel Chagos avek sa pei an 1965. Lakour Enternasyonal Lazistis in demann Grann Bretanny pour rann Moris zil Chagos e in osi demann bann pei manm Nasyon Ini pour korpere pour konplet prosesis pour dekoloniz Moris. Grann Bretanny in reazir an dizan ki sa i selman en lopinyon legal, me non pa en lord Lakour. Gouvernman Britanik i dir ki zot pou konsider sa lopinyon seryezman. Me pour zot defans, zot in dir ki zot pe servi zil Chagos pour defann zot kont piratri ek bann krim organize. I annan apepre 200 Chagosyen ki ti vin isi Sesel ant 1965 a 1973. E avek zot desandan konmela, sa sif in ariv apepre 1000. Swivan desizyon Lakour Enternasyonal Lazistis yer swar, reprezantan kominote Chagosyen, Pierre Prosper, in byen akeyir sa desizyon, me i dir ki zot annan serten krentif. Faver la, i annan de kote. Konnen i dan nou faver ki keksoz pozitiv, i pou totalman prezan depan lo gouvernman Moris. Si i arive ki zot ganny sa zil la, in the end, next step now is ki sa advisory opinion i pou al kot General Assembly. General Assembly Nasyon Ini ki'n demann ICJ pour fer. I annan lekspektasyon ki bann pei pou siport ki Langleter i re-go back through the proper decolonization process pour retourn zil Chagos ek Moris, literally. So, ler sa i arive osi, sa i arive, e ki mannyer Moris, ki zot pozisyon pou ete with regards to bann kominote Chagosyen. Pa zis bann ki Moris, bann ki Sesel, bann ki par deor, anywhere. Sa i en louvraz ki bezwen ganny travay lo la byen boner. E of course, nou pou demann gouvernman Sesel, so Foreign Affairs, pour ed nou, pour prezant nou lekor avek gouvernman Moris lo sa kote. Msye Prosper i azoute ki zot ti anmenn en ka devan Lakour milye Fevriye e zot in perdi zot ka. I annan en case ki nou ti'n prezante devan High Court Langleter, reprezante par Madanm Solange Hoareau-Bellhomme, lo nou pour nou. Bann Morisyen osi ti annan en team, zot prop avoka, nou annan nou prop avoka. Ti annan lalis bann diferan pwen. Ladan ti annan pour fer resettlement, ti annan pour fer avek non-discriminatory practice towards bann Chagosyen. And Lakour, unfortunately, ti'n dir nou napa en case. Nou pa kapab konpran, parey mon dir. And selman nou pe al appeal, nou'n fini konmans prosedir pour sa. E hopefully avek sa momentum pozitiv ki'n sorti anba ICJ, nou kapab war en rezilta en pe diferan. Antretan, kominote Chagosyen Sesel pe kontinyen demars pour retourn lo zot zil. Manm piblik i ganny enformen ki servis DTT pa pou fonksyonnen pour anviron 30 minit depi minwi tanto. Sa i neseser pour permet enzenyer fer serten travay enportan lo sa sistenm. La nou'n ariv a lafen sa bilten pour tanto. Nou remersye zot pour zot latansyon e bonswar.